Борис Николаевич Андреев аатынан Элгээйитээҕи региональнай музейнай экологическай киин Анна Серафимовна Иванова салайааччылаах оҕолорго эбии үөрэхтээһин тэрилтэтинэн үлэлии-хамныы турар. Быйылгы 2020 сүүрбэ биир үөрэх дьылыгар музейбыт иһинэн уопсайа 28 эбии үөрэхтээһин бырагыраамалара детсад саастаах оҕолортон саҕалаан 223 оҕону дьарыктаата. Быйыл пандемиянан сибээстээн үөрэхпит онлайн куйаар ситиминэн Zoom платформанан ыытылынна. Ол да буоллар оҕолорбут үгүс ситиһиилэннилэр. Герасимова Сардана Михайловна салайааччылаах эдэр орнитологтар куруһуогун иккис кылааһын үөрэнээччитэ Никита Никита улуснай республиканскай этаптары ситиһиилээхтик ааһан Всероссийскай Мин чинчийээччибин куонкуруска бастакы степеннээх дипломунан уонна көтөрдөрү эдэр чинчийээччи анал аатынан наҕараадаланна. Алексеева Саргылаана Лонгиновна салайааччылаах эдэр натуралистар куруһуогун сэттис кылааһын үөрэнээччилэрэ Иванова Валя уонна Иванов Сима Ларионов аатынан инникигэ хардыы научнай-практическай конференцияҕа үрдүк ситиһиилэннилэр. Ол курдук Иванова Валя улуснай этабыгар бастаан, республиканскай этапка ситиһиилээхтик кыттан, Малая академия наук чилиэн корреспондена буолла. Иванов Сима улуснай этабыгар лауреат, республиканскай этапка үһүс степеннээх дипломант буолары ситистэ. Иванова Марфа Иннокентьевна салайааччылаах эдэр кыраайы үөрэтээччилэр куруһуогун тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Поротова Вилена Ларионов аатынан инникигэ хардыы научно-практическай конференция улууснай этабыгар бастаан, республиканскай этапка үһүс степеннээх дипломант буолла. Яковлева Оксана Митрофановна салайааччылаах экспериментальная биология куруһуогун алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Попова Далаана Ларионов аатынан инникигэ хардыы научно-практическай конференция улуснай этабыгар бастаан республиканскай этапка ситиһиилээхтик кытынна. Ону таһынан Елочка детсад иитиллээччитэ, Почемучки куруһуок үөрэнээччитэ Яковлева Ева маҥнайгы хардыылар улуустааҕы научнай-практическай конференцияҕа бастакы степеннээх дипломунан наҕараадаланна. Аан дойдуну аймаабыт дьаҥ ыарыытынан сибээстээн, быйылгы улахан үлэ музейы көрө кэлбит киһиэхэ көмөлөһөр сыаллаах аныгы олох тэтиминэн QR-код Audi экскурсия бэлэмнээһинигэр ыытылынна. Оҕолору бэлэмнээһиҥҥэ Герасимова Сардана Михайловна информационно-техническэй өттүтүгэр Яковлева Оксана Митрофановна уонна Кириллина Күннэй Григорьевна ситиһиилээхтик үлэлээтилэр. Үөрэнээччилэрбит музейга баар 20 саалы тус-туһунан үллэстэн үөрэтэн, ааҕан, эрчиллэн баран аудиозапись ыыттыбыт, оҕолор бары көхтөөхтүк кытыннылар. Ордук элбэх кэпсээни иккис кылаас үөрэнээччитэ Никита Никита оҥорбута. Бу саас экология уонна ойуур хаһаайыстыбатын миниистирэ Сахамин Миланович Афанасьев бөлөҕөр кэпсээн, бүтүн Инстаграм сонуна буолбута. Бүтүн Саха сирэ иһиттэ, биллэ. Инники эрэлбитин Никитаны наукаҕа сыһыаран бэс ыйын төрдүс күнүгэр Москва куорат Зоологическай музейын научнай сотрудниктара Ярослав Андреевич Редькин уонна Диана Жигир кэлэн билсиһии үлэтин ыыттылар. Бу бөлөҕү Дьокуускайдааҕы биология институтун чинчийээччитэ, биология наукатын кандидата Евгений Владимирович Шемякин салайан илдьэ сырытта. Орнитологтары кытта музей директора Анна Серафимовна, таксидермистэр Геннадий Георгиевич уонна Александр Поротов, педагогтар Сардана Михайловна, Оксана Митрофановна көрсөн санаа үллэһиннилэр, кэнники кэмҥэ ханнык көтөрдөр миграциялара уларыйбытын туһунан сиһилии кэпсэттилэр. Быйылгы үөрэх сылыгар Айылҕа музейа төрүттэммит эбиэһин сылыгар анаан РМС коллектива араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытта. Ол курдук аан дойду кыылларын, харамайдарын көмүскэлин күнүгэр анаан алтынньы ыйга ыытыллыбыт хаартыска күрэҕэр 56 үөрэнээччи Дьокуускай куораттан уонна Сунтаар, Ньурба улууһуттан кытыннылар. В мире животных онлайн-биктэриинэҕэ 1524 оҕолор республика араас муннугуттан кыттыыны ыллылар. Сэтинньи ыйга Байанай бэлэҕэ улууснай күрэххэ 22 дьиэ кэргэн кыттыыны ылла. Биэс үрдүк бааллаах дьиэ кэргэн иккис түһүмэххэ киирэн, салгыы Өркөн өй диэн үс түһүмэхтээх онлайн интеллектуальнай оонньууга кытыннылар. Бу оонньуу Zoom диэн онлайн-платформанан ыытылынна. Ыйытыктар араас хайысханан буолан, оҕону төрөппүтү толкуйдатар оонньуу ааспыта. Бары кыттааччыларга туоһу сурук, кыайыылаахтарга грамота уонна Сунтаардааҕы саха булт маҕаһыыныттан атыылаһан ыларга сэртипикээт туттарылынна. Олунньу үһүс күнүгэр улуустааҕы көтөрдөр биһиги доҕотторбут диэн научно-практическай конференция Zoom нөҥүө ыыппыппыт. Уопсайа Сунтаар улууһун уон оскуолатыттан 25 үөрэнээччи зоология птиц уонна экология и охрана птиц секцияларга кытынна. Экспертэринэн Егоров Анатолий Федорович Сунтаар улууһун ураты харыстанар территорияларын инспекциятын старшай госинспектора Попова Ангелина Парфеньевна, МГР оскуолатын биология учуутала Иванова Нюргустана Прокопьевна, Яковлева Оксана Митрофановна, Прокопьева Светлана Николаевна, Айылҕа музейын эбии үөрэхтээһин педагогтара үлэлээтилэр. Конференцияны Алексеева Саргылаана Лонгиновна Айылҕа музейын методиһа иилээн-саҕалаан техническэй өттүнэн толору хааччыйан ыытта. Олунньу ый 15, 19 күннэригэр Бүлүү бөлөх улуустарыгар эбии үөрэх сайдааһына диэн ааттаах региональнай тэрээһиҥҥэ Айылҕа музейын педагогтара Герасимова Сардаана Михайловна, Кириллина Күннэй Григорьевна, Яковлева Оксана Митрофановна, Алексеева Саргылана Лонгиновна, Иванова Ньургустаана Прокопьевна оҕолорго, педагогтарга маастар-кылаастары ыыттылар, үлэлэрин уопуттарын атастастылар. Саргылана Лонгиновна художественнай хайысхаҕа модераторынан техническэй өттүн иилээн-саҕалаан ыытта. Олунньу ый 22 күнүгэр Оһуор быстыбат ситимэ диэн Элгээйи нэһилиэгин талааннаах ырыаһыттарын концерыгар Элгээйи нэһилиэгэ төрүттэммитэ 205 Айылҕа музейа 5 Туойдаах алаас түмэл 30 сылынан Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан Духовнай кииҥҥэ музейдыыр быыстапка туруоран дьон кэрэхсэбилин ыллыбыт. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр аҕа, булчут, уол оҕо күннэригэр Элгээйи нэһилиэгэ төрүттэммитэ 205 сыллаах үбүлүөйүнэн Борис Николаевич Андреев аатынан Айылҕа музейа 5 сылынан, Туойдаах алаас кыраайы үөрэтэр түмэл 30 сыллаах үбүлүөйдэринэн Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, Элгээйи уонна Сунтаар улууһун бочуоттаах гражданина, мындыр байанайдаах балыксыт Ефремов Николай Ефремович Мончуор Ньукулай Сырдык аатыгар дьэ эрэ куйуурдуоҕун диэн ойбон күөлгэ куйуурга бэрт сэргэх күрэх буолан ааста. Күрэҕи Эргээйитээҕи айылҕа музейын педагогтара иилээн-саҕалаан тэрийдилэр, ыыттылар. Николай Ефремович балыктааһыҥҥа элбэх ыччаты иитэн-үөрэтэн хаалларбыта биллэр. Куйуур сүрүн сыалынан саха омук балыктыыр биир ураты ньыматын эдэр, үүнэн-улаатан эрэр ыччакка көрдөрөн үөрэтии, сөргүтүү, үйэтитии, балыктааһын суолтатын үрдэтии буолар. Куйуурдааһын ымпыгын-чымпыгын ураты ньыматын билиһиннэрии. Күөн күрэс көҕүгэр көлүөнэлэр ситимнэрин бөҕөргөтүү. 2019 сыллаахха маҥнайгы тэрээһиммит Хара Эргэн күөлүгэр ыытыллыбыта, онно даҕаны кыттааччы сэҥээриитин ылбыта. Быйылгы куйуурбутун арыый улаатыннаран, Элгээйи, Толоон, Хоро нэһилиэктэриттэн 10 хамаанда кытынна. Күрэх түмүгүнэн элбэх номинациялар быһаарынылыннылар, ол курдук көрөөччү биһирэбилэ, Куйуур эрэлэ диэн анал аат туттарылынна, ол ааты элбэх куолаһы ылан Толоонтон сылдьар 14 саастаах Яковлев Семен ылан куйуурунан наҕараадаланна. Саамай бастакы собо Элгээйиттэн Поротов Александр Николаевич, саамай бөдөҥ собо Хороттон Петров Валентин Николаевич, саамай эдэр куйуурдьут Элгээйиттэн алта саастаах Аюран Поротов, саамай саастаах куйуурдьут Элгээйиттэн 82 саастаах Захаров Василий Иванович, бастыҥ ойбон алларааччы ааты Хороттон сылдьар Петров Валентин Николаевич бастыҥ буоларын бигэргэтэн иккиһин бастаата. Түмүккэ Элгээйиттэн Александров Александр Иванович уолунаан 15 саастаах Ванялыын, Толоонтон Ероскумов Алексей Алексеевич быраатынан 14 саастаах Трофимов Федялыын, Эргээйиттэн Поротов Александр Николаевич 6 саастаах уолунаан Аюранныын, Хороттон Петров Валентин Николаевич уолунаан 8 саастаах Дималыын, Толоонтон Никитин Сергей Егорович быраатынаан 14 саастаах Яковлев Семены кытары балыктанан бары сыаналаах бириистэри туттулар. Онтон күрэххэ үс үһүс миэстэни эрэллээхтик Хороттон Николаев Дьулус Викторович быраатынаан 15 саастаах Миланныын, Мончур Ньукулай кыра кыыһа Мария Николаевна уонна Александр Васильевич Спиридоновтар туруорбут үс миэстэлээх палатканан наҕараадаланнылар. Иккис миэстэҕэ Хороттон Кириллин Вячеслав Прокопьевич быраатынаан 12 саастаах Вадим Ефимовтыын, бастакы миэстэни Элгээйиттэн Иванов Иннокентий Потапович быраатынаан 14 саастаах Вадимныын 36 киилэ 700 киилэ балыгы куйуурдаан ыланнар Николай Ефремович убайа Петр Ефремович уолаттара Алексей Петрович, Владимир Петрович, Сергей Петрович Ефремовтар туруорбут бастыҥ бириистэринэн уу тыытын мотуорунан наҕараадаланна. Быйыл юбилейдаах ылбыт буоламмыт хас даҕаны тэрээһини ыыттыбыт. Ол курдук бу республиканскай зеленая олимпиада диэн экологияҕа ыыттыбыт, республика араас муннугуттан кытыннылар. Уонна бу ый бүтүүтэ заочнай эмиэ НПК ыытыахтаахпыт уолаттарга анаан. Бүлүү бөлөх оҕолоругар Старт науку диэн иккиһин ыытыллар. Икки сылга биирдэ ыытыллар, икки сыллааҕыта эмиэ ыыппыппыт, уолаттар кытталлар. Оҕону үөрэтэргэ ыалларын соруктарын оҥостон программа оҥостоннор саха былыргы балыктыыр ньыматын агитациялаан тэрийэллэр эбит. Биһи бу куйуур күрэҕин тэрийэн ыыппыппыт иккис ырыыбыт. 2019 сыллаахха бэйэбит Элгээйбит нэһилиэгэр ыыппыппыт. Кулун тутар 18 күнүттэн муус устар маҥнайгы күнүгэр дылы Республиканскай эко-взгляд диэн хаартыска видео-күрэх ыыттыбыт. Уопсайа 48 кыттааччы, сүүстэн тахса хаартыска уонна видеоматериал ыытаннар Дьокуускай куораттан уонна Сунтаар Уус Алдан улууһуттан кыттыыны ыллылар. Муус устар алтыс күнүгэр төрүт нэһилиэкпит түмэлин Туойдаах алаас аһыллыбыта 30 сылыгар анаан түмэл доҕотторо кэпсииллэр диэн бэрт сэргэх тэрээһин буолан ааста. Бу тэрээһиҥҥэ музей үлэһитигэр ыкса кыттыгастаах ытык дьоммут Шадринова Ирина Семеновна, Акымов Панфил Иннокентьевич уонна Кондратьев Ариан Андреевич кэлэннэр оскуола оҕолорун кытта көрүстүлэр, музей суолтатын, тэриллибит историятын сырдаттылар. Кулун тутар Хүббэ иккис күнүттэн муус устар тохсус күнүгэр дылы Республиканскай экологияҕа уонна тулалыыр эйгэни харыстыырга анаан «Зеленая Олимпиада 2021» тэрийэн ыыттыбыт. Уопсайа 234 оҕо көхтөөх кыттыыны ылла. Муус устар маҥнайгы күнүттэн 15 күнүгэр дылы аан дойдутааҕы көтөрдөр көмүскэллэрин күнүгэр анаан республиканскай уруһуй күрэҕин ыыттыбыт. Уопсайа 176 талааннаах оҕолор Сунтаар, Нам, Уус Алдан улууһуттан уонна Дьокуускай куораттан кытыннылар. Кыайыылаахтар Борис Николаевич Андреев «Птица Вилюйского бассейна» үһүс переиздание кинигэтинэн уонна грамотанан наҕараадаланнылар. Ыам ыйын 18 күнүгэр Аан дойду түмэллэрин күнүгэр анаан Instagram, YouTube страницаларга видеоэкскурсиялары бэлэмнээтибит. Ыам ыйын сүүрбэтиэт күнүттэн саҕалаан бэс ыйын сүүрбэтиэт күнүгэр дылы «Экобек» акция саҕаланна. Ол курдук Элгээйи нэһилиэгэ төрүттэммитэ 205, Айылҕа музейа 5, Туойдаах алаас түмэл 30 сылларынан холбоон 330 километр скандинавскай хааман, сүүрэн, бэлисипиэттээн уонна таарыччы бөх хомуйан тулалыыр эйгэбитин харыстыахха диэн ыҥыран туран акция тэрийдибит. Манна Инстаграм страницаҕытыгар «Экобек Элгээй» диэн Этэнээрин диэн ыҥырабыт.